Maitei rory mba'eichapa, che hína Mauro Lugo ha ahechaukamíta peẽme ko che rembiapo hérava Angekói, Donde fluye mi voz. Peteĩ ñe'ẽpoty ryru omyapesãva 27 ñe'ẽpoty. Se trata de un poemario que contiene 27 poesías. Aguyjevete Aníbal Lugo, Feliciano Acosta ha Susy Delgado-pe ohai rehe chéve hese. Muchas gracias a los prologuistas de este material, de este poemario. Ellos son Aníbal Lugo, Feliciano Acosta y Susy Delgado. Ko idedikatóriape he'i hína maymave che retãygua oko'ẽjura'arõvape, maymave che retãygua oko'ẽjura'arõvape, a los hijos de mi patria que siguen aguardando el alba. Servilibro onohẽ va'ekue 2012-pe kóa ko ñe'ẽpoty ryru. Amoñe'ẽmíta peteĩva, ha upéi opytáta pende pópe pemoñe'ẽsevéramo. Yvytu poty. Mi ideal. Ombopurahéi Aníbal Lugo. Música, Aníbal Lugo. Yvytu poty reñemyatymóiva che remiandukuápe. Reju rehokuévo y'uhéi remyendy che rekovesãre. Flor del viento que te estremeces en mi pensamiento. Tu vaivén ligero enciende en mi vida una sed terrible. Ndéko ypoty, ysyrykapu che ãreraháva yvagakyháre. Eres flor del agua, estruendo del río que elevas mi alma por el infinito. Yvytu akuã nipora'e che, nde kéra, nde pay, nde veve hovýta henonde'a. Si tan solo fuera el viento ligero para acompañar tu sueño, tu vida, tu vuelo a su lado. Ko'ẽju resa nde pype oguejývo ipoty jera, omohyakuãmba che puraheimi. Al posar en ti la luz del albor, florece dichosa, toda mi canción queda aromada. Añandu porã ndéve sãso che remiandukuáre, pykasu hovy che kéra yvoty rembijejokuái. Siento el despertar de tu libre vuelo en mi pensamiento. Paloma azul, mensajera firme de mi ideal. Ndéko ypoty, ysyrykapu che ãreraháva yvagakyháre. Eres flor del agua, estruendo del río que elevas mi alma por el infinito. Yvytu akuã nipora'e che, nde kéra, nde pay, nde veve hovýta henonde'a. Si tan solo fuera el viento ligero para acompañar tu sueño, tu vida, tu vuelo a su lado. Ko'ẽju resa nde pype oguejývo ipoty jera, omohyakuãmba che puraheimi, che puraheimi omohyakuãmba. Al posar en ti la luz del albor, florece dichosa, toda mi canción queda aromada, queda aromada toda mi canción. Aguyjevete ha nga'u ra'e pemoñe'ẽmi ko'ã 27véva ñe'ẽpoty oĩva Angekói Donde fluye mi voz-pe. Muchas gracias y les invito a que lean todo el poemario.